Mbiaauc jienv mingh zoux Yesu cuotv seix nyei zimv loh, mienh muoz. Ih hnoi 23, yie mbuo aengx yiem naaiv a'hmuangx yie mbuo duqv mingh jangx taux Yesu cuotv seix nyei zipv. A'hneiv fongc horc nzung la'haic, Ging-Sou nyei waac fongc horc hnyouv la'haic bun Ziouv. Mv baac ih hnoi yie mbuo aengx wuov maaih ganh norm dorngx nyei fin-saeng daaih juangc jienv caux taan Ziouv nyei waac, taan Yesu cuotv seix nyei jauv-louc bun yie mbuo muangx. Ih hnoi yie mbuo aengx mingh juangc jienv mingh 23, 12 hlaax 2022 naaiv yie mbuo aengx duqv mingh. Ih hnoi yie mbuo aengx jiez gorn mingh zoux leiz-baaix yiem naaiv nduoh dimv nyei ziangh hoc. Ih zanc naaiv aav lamh nduoh dimv aqv. Mbuo mienh muoz caux jienv yie mbuo yietc zungv mingh mangc oc. Mangc yie mbuo zoux leiz-baaix ceng Ziouv hnangv nor oc, yiem naaiv Ndaakv Guoqv jiu-baang oc. Zorng jienv Yesu cuotv seix nyei zipv oc, nzueic hov. Ndoqv ndutc nyei mingh loh. Naaiv ih hnyangx yie mbuo zorng daaih hnangv nor. Naaiv maengx nor haaix dauh ninh mbuo nyanc hnaangx nyei naaic. Korv-fiqv haic, yie ziangh la'soic ziangh la'bieiv daaih caux ninh mbuo nyanc mv duqv. Kuaaiv nyei ga'naaiv oix nyanc nyei mv baac mv duqv caux ninh mbuo nyanc. Deix naaiv ka'fangx mv bei. Mienh bieqc buangv biauv nzengc loh. Deix zingh daaih zorng jienv mienh. Mbuo gu'nyuoz biauv. Deix ka'fangx naaiv. Daaih zoux leiz-baaix naaiv. Taux ziangh hoc zoux leiz-baaix oc, mienh muoz. Zanc naaiv dorh nzung nyei mienh, yie mbuo zungv jiu-baang mienh muoz se mbuo naaiv hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, hnyangx-hnyangx maaih hnangv nor deix duqv gapv jienv ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc cuotv seix nyei zipv. Hnyangx-hnyangx naaiv Tin-Hungh camv haic. Hnyangx-hnyangx maaih Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv norm jiu-baang duqv hnangv nor deix ceng Tin-Hungh. A'hneiv haih buangh mbuo mienh muoz caux jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh oc. Ih hnyangx yie mbuo aengx duqv dauh siang fin-saeng, janx nyei fin-saeng, daaih wuov njaaux Ging-Sou, gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv-louc. Nor mbuo jiez gorn butv zaangc Tin-Hungh yiem Ziouv cuotv seix nyei zipv, hnyangx benx 2022 nyei hnyangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh zorqv yie mbuo jiu-baang doic oc. Cảm ơn Chúa. Xin kính chào ông bà, mục sư, điều phi, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Đắk Nông. Xin kính chào mục sư quản nhiệm, ban chấp sự và toàn thể con cái Chúa xa gần đến dự lễ Giáng sinh sáng nay. Sau đây mời mục sư quản nhiệm lên có đôi lời chào mừng và giới thiệu. Trước hết, xin cảm tạ ơn Đức Chúa Trời đã ban ơn và cứu tất cả những anh em tội nhân ra thành con cái yêu dấu của Ngài. Thật cảm tạ ơn Chúa. Mừng Chúa Giáng sinh năm 2022. Cảm tạ ơn Chúa. Tôi xin kính giới thiệu ông bà mục sư, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Đắk Nông về tham dự và cũng là có lời Chúa cho hội thánh. Xin mời mục sư. Bà nữa. Laengz zingh oix baaux nduov nyei, mv dauh nduov fin-saeng, mục sư, ninh benx trưởng ban yiem nduov mbuo nyei nduov dingc baac gong camv gau ninh jiex mingh jiex daaih, ninh daaih taux daaih baac zueiz njiec haaix ndau yaac baac daaih haiz heuc taux ninh oc. Ninh mbuo nduov zuqc goux mbuo yietc zungv Ziouv nyei jiu-baang yiem naaiv dingc Đắk Nông za'gengh camv nyei. Baac ninh mbuo aengx maaih wuov yiem wuov chính quyền wuov bung lorz haaix daaih heuc nyei mienh ziex nyungc bun taux ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo aengx maaih wuov yiem dongh ziouc dongh mienh hoic lorz haaix. Gorngv jiex yietv maaih haaix naaiv taux ndiev naaic ninh mbuo yaac aengx, ndiev yaac aengx zoux faaux taux bun ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh camv nyei tengx mbuo, ninh mbuo tengx deix jauv, janx nyei waac gorngv taux lorz bun tất cả hội thánh oc. Hnangv nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov juix bun wuov dorh orn-waaic nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, norm ziangh hoc mbuo jiez gorn naaiv, faaux nzung buoqc zaangc Tin-Hungh mingh oc. Se gorngv mbuo nyei điện thoại haih mbuiz nor mbuo guon jienv liuz aeqv, bun mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc bun ninh nziex nzingc nyei oc. Maiv haaix nyungc la'nyauv mbuo yiem norm ziangh hoc nyungc. Mbuo juangc jienv kuaai nzung faaux yiem mbuo nyei nzung ndaauv sou yiem 278. Ih hnoi se mbuo nyei njien-youh hnoi. Mbuo baaux da'yietv da'nyeic liuz, nzamc-nzamc liuz mbuo baaux jiex da'faam yiemc oc. Yiem mbuo nyei nzung ndaauv sou yiem 278. mbuo souv jiez sin daaih mbuo daaih jienv faaux yiem da'faam yiemc oc. Mbuo souv jienv oc, liuz mbuo doqc yiem mbuo nyei Ging-Sou wuov fiev jienv yiem mv ndaangc maengx mbuo nyei baatc wuov oc. Liuz se gorngv mbuo koi mbuo nyei Ging-Sou nor yiem Da'yietv Ti^mo^tai yiem da'1 zaang 15 yiemc. Mbuo doqc mv nzengc yiemc Ging-Sou oc. Kinh Thánh trong Ti-mô-thê thứ nhất đoạn 1 câu 15. Chúng ta cùng đọc câu gốc ba lần. Ta cùng khởi sự. Đức Chúa Giê-su Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn, đáng đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Đức Chúa Giê-su Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn, đáng đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Đức Chúa Giê-su Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn, đáng đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Xin mời mục sư quản nhiệm lên cầu nguyện. Ceng yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh. Taaih yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, dox njiec taux baamh gen daaih, cuotv seix weic njoux yie mbuo yiem hmuangx nyei mienh duqv cuotv daaih yiem Ziouv nyei njang. Za'gengh laengz zingh yaac dor-ziec haic Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ih ndorm yie mbuo aengx bieqc taux da'nyeic wuov norm wuic, leih jeiv yiem naaiv weic ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv. Jangx taux Ziouv Yesu duqv njiec taux baamh gen daaih, cuotv seix weic njoux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh gu'nyuoz mbu'ndongx, maaih yie mbuo naaiv deix ndau wuov Iu-Mienh fai ziex fingx mienh duqv cuotv daaih, haih duqv juangc jienv ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, haih juangc jienv haih duqv haiz Ziouv nyei waac, haih duqv haiz taux Ziouv nyei kuv fienx, gorngv taux Ziouv hnangv haaix nor njiec taux baamh gen daaih cuotv seix weic njoux yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn yiem naaiv ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zoux leiz-baaix. Ih ndorm daux gaux tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei gong-mienh, yietc laanh duqv nyei yietc nyungc zingh nyeic Ziouv ganh bun daaih wuov, ceix fuqv bun ninh mbuo. Wuov fu'jiem duqv dorh Ziouv nyei orn-mbaih dorh yie mbuo yietc zungv juangc jienv buoqc zaangc. Ziouv ceix fuqv bun ninh maaih gaux Ziouv nyei cong-mengh, maaih gaux hnyouv qaqv dorh jienv yie mbuo, dongh duqv mbaih daaih nyei orn-mbaih yietc nyeic, bun ninh dorh jienv yie mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, yietc zungv juangc jienv dorh yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei hnyouv, lengc jeiv zipv Ziouv Yesu daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ceix fuqv bun zatv daanh baah nyei mienh yaac fih hnangv nyei, bun ninh maaih Ziouv nyei ndau wuov en, maaih Ziouv nyei fuqv yiem ninh nyei maengc, zatv puix jienv ndau wuov nzung nyei pou mingh, yuoqc doic juangc jienv ceng taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv yiem gu'nyuoz yietc zungv nyei jaa-sic, ziux njang longc daaih yiem gu'nyuoz buoqc zaangc Ziouv nyei yietc zungv nyungc-nyungc jaa-sic, goux jienv bun haaix nyungc daaih ging borqc. Daux gaux tov Ziouv ziux goux yiem ga'nyiec, yiem gu'nyuoz, mv bun haaix nyungc daaih ndortv yie mbuo nyei mbu'ndongx qangx, bun yie mbuo zoux bun yie mbuo mv njiec nzingx. Maaih haaix nyungc dangv jienv yie mbuo nyei hnyouv wuov deix, tov Ziouv tengx zorqv nqoi. Ih hnoi bun yie mbuo za'gengh zipv duqv Ziouv nyei fuqv. Lengc jeiv dangh yie mbuo duqv muangx taux yie mbuo nyei ndau wuov fin-saeng, ndau wuov fih, ninh maaih Ziouv nyei waac longx haic daaih taan bun yie mbuo, ceix fuqv bun ninh maaih Ziouv nyei cong-mengh, duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Singx Lingh dorh jienv ninh douc Ziouv nyei waac cuotv daaih bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en juix ih ndorm yie mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc bun Ziouv dorh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Norm ziangh hoc ndau wuov yie doqc ndau wuov thư chúc mừng wuov oc. Naaiv se benx wuov dongh hnyouv gorn guix daaih oc. Giờ tôi xin đọc thư chúc mừng. Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam Tổng Liên Hội, số 1578, 2022, Thường trực Tổng Liên Hội. Thư chúc mừng Giáng sinh 2022 và năm mới 2023. Kính gửi toàn thể quý tôi con Chúa thuộc Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Thưa quý vị, chúng ta đang sống trong thời kỳ cuối cùng, cận kề ngày Chúa trở lại. Mọi lĩnh vực trên thế giới đều bị xáo trộn rất nghiêm trọng. Dầu vậy, Chúa cho Hội Thánh Ngài vẫn tiếp tục phát triển. Chúng ta tin cậy nơi sự tể trị tối cao của Đức Chúa Trời, nên sự cứ phó trong cánh tay toàn năng và nhân ái của Ngài. Mọi người trên đất đều cần đến sự cứu rỗi toàn vẹn của Đức Chúa Trời, như Nhất Ti-mô-thê chương 1 câu 15 đã chép: Đức Chúa Giê-xu Christ đã đến trong thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn đáng đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Chúng ta kỷ niệm Chúa Giê-xu giáng sinh và đón mừng năm mới với lòng biết ơn, tin cậy Chúa. Xin Hội Thánh chung nỗ lực truyền giảng Tin Lành để nhiều người có cơ hội kinh nghiệm ơn thương xót của Chúa và nước Chúa được mau đến. Giữa thế giới biết hiện nay, cầu xin Đức Chúa Trời luôn ở cùng và chiếu sáng màn ngày trên mỗi chúng ta để tiếp tục sống đẹp lòng Chúa và kết quả cho Ngài trong mùa Giáng sinh 2022 và chọn năm mới 2023 sắp đến. Thay mặt Ban trị sự Tổng Liên Hội, Hội trưởng ký, Mục sư Thái Phước Trường. Norm ziangh hoc mbuo jangx jienv muangx Ziouv nyei waac, tov mbuo yietc zungv mbuo souv jiez sin. Tiếp theo chương trình xin trân trọng kính mời mục sư Điểu Phi, trưởng ban đại diện Tin Lành tỉnh Đắk Nông lên giảng cầu nguyện và chia sẻ lời Chúa. Kính lạy Đức Chúa Trời là Cha kính yêu của chúng con. Chúng con cảm tạ Đức Chúa vì Đức Chúa Trời là Đấng dựng nên muôn vật, trong đó có loài người chúng con. Chúng con cảm tạ Đức Chúa, Chúa đã dựng nên con người của chúng con giống như hình của Đức Chúa Trời. ban cho chúng con có thân thể và linh hồn để biết thông công với Chúa, cầu nguyện với Ngài, thờ phượng Ngài. Chúa ơi, cho dù chúng con là những tội nhân đáng phải hư mất, hư mất, chết mất đời đời, như hỏa ngục, như ma quỷ, nhưng Chúa đã ban Con một của Ngài xuống trần gian, hầu cho mỗi một chúng con tin nhận Chúa Giêsu làm Cứu Chúa của mình, thì chúng con được sự sống đời đời. Chúng con cảm tạ ơn Cha nhiều lắm. Chúa ơi, trong buổi sáng hôm nay, Chúa cũng có đưa đường cho chính mình con đến tại Hội Thánh Đắc Quốc này để chúng con cùng chung vui đón mừng Chúa Giêsu Giáng sinh xuống trần gian để cứu vớt chúng con là những kẻ có tội. Chúng con cảm tạ ơn Chúa trong thì giờ này. Chúa cũng có lời của Ngài, con cũng có lời của Ngài để chia sẻ và nâng đỡ mỗi một chúng con là những con cái yêu dấu của Chúa trong hội thánh của Ngài trong buổi sáng nay. Xin Chúa ban Thánh Linh của Ngài dạy dỗ cho chính mình con và ban cho mỗi một chúng con có một tấm lòng thiêng liêng, rộng mở để chúng con tiếp đón lời của Ngài, hầu cho mỗi một chúng con đến đây không những là chỉ xem lễ hoặc là chúng con có một cái sự thú vui nào đó gặp mặt nhau, nhưng mỗi một chúng con phải đem lòng mình nhận lấy lời của Đức Chúa Trời để mỗi một chúng con có sức mới, có những tấm lòng tươi mới từ nơi Ngài. Chúng con cảm tạ ơn Cha. Con hết lòng thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. Xin mời hội thánh chúng ta đồng ngồi. Trước nhất, tôi xin kính chào đầy tớ của Chúa là mục sư Tẩn Lão Lở và trân trọng kính chào quý anh em trong ban chấp sự, trị sự và các ban ngành của Hội Thánh Đắc Quốc của chúng ta. Và trân trọng kính chào quý ông bà, anh chị em là những con dân của Chúa ở tại Hội Thánh Đắc Quốc này. Trong buổi sáng hôm nay, tôi rất là vinh dự được đầy tớ của Chúa là mục sư quản nhiệm mời tôi đến đây để cùng chia sẻ lời của Đức Chúa Trời, chia sẻ niềm vui Chúa Giêsu Giáng sinh cho chúng ta. Đây là lần thứ hai tôi đến đây để chia sẻ lời Chúa trong dịp kỷ niệm Chúa Giêsu Giáng sinh. Năm kia hay năm kia gì đó, tôi đến có một lần, đến cái chỗ trường học, tôi nhớ là sẽ rẽ trái và ăn cơm tối ở tại một nhà của chấp sự. Và sau đó tôi không nhớ rằng là sẽ đi thẳng qua bên đó hay là đi quay lại cái chỗ cua đó, rồi tôi đi thẳng qua bên đây, tôi không nhớ. Nhưng mà tôi chỉ nhớ rằng là tôi đến và tới trường học sẽ rẽ trái. Và sáng hôm nay thì tôi đến cũng khá là sớm. Thì tôi cứ nghĩ rằng là rồi sẽ rẽ vào cái chỗ trường học đó rẽ trái. Và tôi cứ chạy xe, có một cái cầu, rồi bắt đầu lên dốc, hết dốc tới cây cao su. Cho nên là tôi mới điện cho mục sư Lở là: "Mục sư ơi, chắc có lẽ là tôi đi lộn đường rồi." Thì cảm tạ ơn Chúa. Thì khi mà tôi quay lại thì thấy một em chấp sự bên đó thì cứ chỉ đi theo, thì tôi mới đi theo. Có lẽ rằng là cái điều này cũng là một cái sự sai lầm. Bởi vì khi ngày xưa các nhà thông thái ở Đông Phương đi tìm Chúa Giêsu, thì họ cũng đi không có theo sự chỉ dẫn, nhưng mà lại theo cái ý riêng của mình và đến tại thành Jerusalem và hỏi vua ở tại đó. Thì vua mới nói rằng là mới kêu gọi những người thông thái, những người có trí thức ở trong thành phố và hỏi Chúa Giêsu đã sanh tại đâu. Thì các nhà trí thức đó mới nói tâu với vua rằng Chúa Giêsu sẽ sanh tại thành Bethlehem. Và sau khi sự dẫn lối, khi mà ra ngoài thành Jerusalem, thì các nhà thông thái đó, các vua đó mới thấy được sự xuất hiện của ngôi sao và dẫn họ đến nơi Chúa Giêsu giáng sinh. Chúng ta cảm tạ Chúa. Thì trong buổi sáng ngày hôm nay thì tôi cũng rất là vui mừng cũng được chia sẻ, bởi vì trong buổi sáng hôm nay thì tôi nghe mục sư nói với tôi rằng là một hội thánh của chúng ta là gồm ba sắc tộc. Một là người Dao, hai là người Mnông. Hồi nãy mục sư nói rằng là một sắc tộc nữa là gì? Mông. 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 Có lẽ rằng người Mông với người Dao là sống gần nhau ở phía Bắc. Thì tôi thiết nghĩ rằng bởi vì mục sư Lầu là cũng biết nói tiếng Dao. Nhưng mà riêng về phần tôi, tôi cũng xin cáo lỗi với quý vị là như thế này. Tôi khi xưa, tôi học ở các trường nội trú, rồi trường nội trú cấp 2 ở Gia Nghĩa mình bây giờ gọi là trường Ma Trang Lơn. Hồi trước là chỉ là trường cấp 2 thôi. Và tôi theo học ở tại đó 4 năm. Rồi tôi đã theo học ở tại trường Ma Trang Lơn Buôn Ma Thuột cũng là 3 năm. Tôi xin thưa, tôi biết được như tiếng Mạ ở đây này, rồi tiếng K'ho này, rồi tiếng Việt thì tôi lại cũng có nói được các vùng miền như là miền Nam, miền Trung, miền Bắc thì tôi cũng nói được. Rồi cảm tạ Chúa, khi mà tôi theo học cấp 3 ở trên trường Ma Trang Lơn thì tôi mới tiếp tục học biết được, nói được thành thạo là tiếng Ê Đê, tiếng Jrai, tiếng Mnông Lâm ở Lắk, rồi các thứ tiếng đó là, rồi anh em người Xơ Đăng thì tôi cũng biết một số ít, nhưng mà các tiếng thông thạo là tiếng Ê Đê, tiếng Lâm, rồi tiếng anh em người Jrai. Tôi thiết nghĩ rằng tôi không phải là nói để mà quảng cáo chính mình, nhưng mà rất tiếc là các anh em sắc tộc ở phía Bắc như là anh em người Mông, anh em người Dao, anh em người Tày, rồi anh em đến đây muộn quá. Cho nên cái tuổi tôi đã quá tuổi sự tiếp thu được rồi, thì anh em mới đến. Cho nên là tôi không thể, tôi đọc được, nhưng mà nếu mà tôi đọc chậm thì tôi đọc được, nhưng mà không có hiểu gì, chỉ biết coi như là Tin-Hungh mà thôi. Cảm tạ ơn Chúa. Nhưng dù sao thì tôi nói tiếng Việt, nhất là anh em người Dao thì tôi thiết nghĩ rằng anh em rất là giỏi, chị em rất là giỏi, biết được tiếng Việt. Chị em người Mông á, tôi xin lỗi, bởi vì tôi là kiêm nhiệm hội thánh người Mông ở Đắk Ngo. Nhiều quý bà quý cô mà lớn lớn tuổi á, là khó mà hiểu tiếng Việt lắm. Cho nên tôi biết anh em chị em người Dao ở khu của tôi là xã Tích, nhưng mà họ không có tin Chúa, nhưng mà họ biết rất là thông thạo tiếng Việt. Cho nên là tôi thiết nghĩ đến đây thì như mục sư cũng đã có nói với tôi trước đó, thì không cần phải phiên dịch. Cảm ơn Chúa rất là nhiều. Thì trong buổi sáng hôm nay, chúng ta đã đọc về bằng tiếng mẹ đẻ của mình, tiếng Dao trong Kinh Thánh đọc đối đáp. Thì trong buổi sáng hôm nay, tôi cũng nương vào lời của Đức Chúa Trời được chép ở trong sách Luca đoạn 2, câu 8 cho đến câu thứ 20 đó. Và nương trên lời của Chúa là câu gốc của Hội Thánh Tin Lành Việt Nam của chúng ta đã chọn làm cái câu gốc cho cái đề tài Chúa Giêsu xuống thế gian là trong năm nay. Chúng ta cảm tạ Chúa. Như chúng ta thấy, tôi xin đọc để nhắc lại cho chính mình tôi cũng như quý con cái của Chúa trong tiếng Việt, trong sách Luca đoạn thứ 2, từ câu thứ 8 đến câu thứ 20. Chúng ta cùng theo dõi. Vả, cũng trong miền đó có mấy kẻ chăn chiên trú ngoài đồng, thức canh giữ bầy chiên. Một thiên sứ của Chúa đến gần họ, và sự vinh hiển của Chúa chói lòa xung quanh. Họ rất sợ hãi. Thiên sứ bèn phán rằng: Đừng sợ chi, vì này ta báo cho các ngươi một tin lành, sẽ là sự vui mừng lớn cho muôn dân. Ấy là hôm nay tại thành Đa-vít đã sanh cho các ngươi một Đấng Cứu Thế, là Christ, là Chúa. Này là dấu cho các ngươi nhìn nhận Ngài: các ngươi sẽ gặp một con trẻ bọc bằng khăn, nằm trong máng cỏ. Bỗng chốc có muôn vàn thiên binh với thiên sứ đó ngợi khen Đức Chúa Trời rằng: Sáng danh Chúa trên khắp tầng trời rất cao, bình an dưới đất ân trạch cho loài người. Sau khi các thiên sứ lìa họ lên trời rồi, bọn chăn chiên nói với nhau rằng: Chúng ta hãy tới thành Bethlehem, xem việc đã xảy đến mà Chúa cho chúng ta hay. Vậy họ vội vàng đi đến đó, thấy Mari, Yôsep và thấy con trẻ đang nằm trong máng cỏ. Đã thấy vậy, họ bèn thuật lại những lời thiên sứ nói về con trẻ đó. Ai nấy nghe chuyện bọn chăn chiên nói đều lấy làm lạ. Còn Mari thì ghi nhớ mọi lời ấy và suy gẫm trong lòng. Bọn chăn chiên trở về làm sáng danh Chúa, ngợi khen Đức Chúa Trời về mọi điều mình đã nghe và thấy y như lời đã báo trước cùng mình. Chúng ta thấy ở trong câu gốc, trong buổi sáng hôm nay, câu gốc của chính bài giảng của gợi ý của Tổng Liên Hội, thì chúng ta thấy rằng là Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian để cứu vớt kẻ có tội. Ấy là lời chắc chắn đem lòng tin trọn vẹn mà nhận lấy. Chúng ta cảm tạ ơn Chúa trong cuộc đời của con cái loài người. Chắc hẳn rằng chúng ta có rất nhiều sự bình an, có rất nhiều sự vui mừng, có rất nhiều cái điều mà chúng ta có trên thế gian này. Nhưng chúng ta thiết nghĩ rằng cũng có rất nhiều cái sự sợ hãi, cũng có rất nhiều sự buồn giận, cũng có nhiều khổ sở, đau ốm, bệnh tật, vân vân. Chúng ta thường trông chờ điều gì tốt sẽ đến với chúng ta. Nhưng mà chúng ta thật có rất nhiều mà chúng ta không ngờ, đó là những điều xấu vẫn tồn tại và đến với đời sống của mỗi con người chúng ta. Thì chúng ta thấy khi mà con người chúng ta đang là tội lỗi, đang là khổ sở, đang là khó khăn, đang là bệnh ốm, tật nguyền, thì chúng ta luôn luôn trông mong Một ngày nào đó chúng ta sẽ được vui vẻ, phước hạnh, bình an. Thì con người chúng ta thường tìm là như vậy. Nhưng mà khi mà chúng ta đi tìm, có những người bất lực, có những người không đến được, rồi sự buồn đau, bệnh ốm vẫn dính dấp chúng ta theo sau. Nhưng mà mỗi con cái của Chúa được kinh nghiệm sau khi tin nhận Chúa Giêsu làm cứu Chúa của mình, thì chúng ta nhìn nhận rằng chúng ta có một cái đời sống vui thỏa, có một cái đời sống, tức là bình an, có một cái đời sống, tức là vui vẻ và phước hạnh, có những sự trông mong đến tức là một cái đời sống vui vẻ phước hạnh. Không những thế, mà khi mà chúng ta là những người đã có tuổi, lớn tuổi như chúng tôi đây, rồi bệnh tật đau ốm liên miên đến, thì cũng mong chờ có một cái đời sống người ta gọi là kiếp sau, đến cái đời sống về linh hồn của chúng ta sẽ được vui thỏa đời sống đời đời trên nước thiên đàng của Đức Chúa Trời đã sắm sẵn cho mỗi người tin nhận Chúa Giêsu làm Cứu Chúa của mình. Chúng ta cảm tạ ơn Chúa. Như vậy thì Chúa đến, tức là lý do của Chúa Giêsu đến thế gian là gì? Đó là Chúa Giêsu đến thế gian, như trong câu gốc chúng ta thấy rằng là gì? Chúng ta thấy tức là để tìm và cứu vớt kẻ có tội. Như vậy thì chúng ta nghĩ rằng tôi có thể là gắn cho anh em một cái tội lỗi gì đó, hay là người này người kia sẽ nói là anh đã phạm tội, hoặc là nhà nước này sẽ nói rằng là anh đã phạm tội này tội kia, anh phải bị bắt bỏ vào tù. Nhưng mà nhiều người lại nói rằng là tôi không có tội gì cả. Tôi là người ngay thẳng, yêu thương mọi người lân cận, không có trộm cắp của ai, không có giết người cướp của, không có làm hại đến ai. Thì làm sao người Tin Lành lại nói tôi là có tội? Thưa quý ông bà anh chị em, mỗi người chúng ta, khi chúng ta là người bình thường, không biết Chúa Giêsu là ai, rồi chúng ta dẫn đến là không có tin nhận Chúa Giêsu làm Cứu Chúa của mình, thì người đó đang là phạm tội với Đức Chúa Trời. Không cần phải cướp của giết người, không cần phải nói hành ai, không cần phải làm gì, tức là xấu cho người khác. Chúa nói trong Kinh Thánh, gọi là trong cái trái tim của Kinh Thánh á, là được chép ở trong sách Giăng thứ nhất, xin lỗi, sách Giăng đoạn 3 câu thứ 16 chép rằng, đó là: Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài, hầu cho hễ ai tin Con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Như vậy thì chúng ta không tin Đức Chúa Giêsu là chúng ta đang phạm tội với Chúa. Bởi vì tình yêu của Chúa, tình yêu của Đức Chúa Trời dành cho nhân loại chúng ta là tất cả mọi người, chứ không phải là một người mà thôi. Cho nên khi mà con người chúng ta biết đến Chúa Giêsu và tin nhận Đức Chúa Giêsu làm Cứu Chúa riêng của mình, thì tình yêu của Đức Chúa Trời đến với người đó, và chúng ta được kể là con của Đức Chúa Trời, và chúng ta được cứu rỗi bởi đức tin của chúng ta nơi Chúa Giêsu. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là Chúa Giêsu đến thế gian để cứu vớt kẻ có tội cũng được kỹ thuật ở trong sách Phúc âm Mathiơ đoạn 15 câu thứ 24 rằng: Ngài đáp rằng: Ta chịu sai đến đây chỉ vì các con chiên lạc mất của nhà Israel đó thôi. Chúng ta cảm tạ Chúa. Như vậy là con chiên lạc mất là ai? Có phải là những người chưa tin nhận Chúa Giêsu hay không? Chúng ta biết như Chúa nói đó, hễ ai tin nhận Chúa Giêsu làm Cứu Chúa của mình thì không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Tức là Chúa Giêsu đến thế gian này để tìm và cứu vớt chúng ta. Đó là lý do Chúa Giêsu giáng sinh làm người. Rồi Chúa Giêsu cũng, lý do của Chúa Giêsu giáng sinh là điều thứ hai chúng ta thấy ở đây, đó là được kỹ thuật trong sách Giăng đoạn 1 câu thứ 12. Thì Chúa nói rằng: Nhưng hễ ai đã tin nhận Ngài, thì Ngài ban cho quyền phép trở nên con cái Đức Chúa Trời, là ban cho những kẻ tin danh Ngài. Như vậy thì Chúa xuống trần gian, con người chúng ta tin, thì Chúa sẽ ban chúng ta trở nên con cái của Đức Chúa Trời, là ban cho những kẻ tin nhận Chúa Giêsu làm Cứu Chúa của mình. Như vậy thì chúng ta thấy, nếu mà không tin thì như thế nào? Không tin thì bị hư mất. Không tin thì chúng ta vẫn còn tội lỗi với Chúa. Phải không ạ? Cho nên chúng ta cảm tạ Chúa. Lý do Chúa Giêsu giáng sinh làm người là Chúa đến để tìm và cứu vớt nhân loại. Rồi Chúa muốn ban cho chúng ta một địa vị mới, đó là trở nên con cái của Đức Chúa Trời. Như vậy thì điều thứ hai, Chúa đến để ban sự cứu rỗi cho nhân loại, rồi để ban cho sự bình an cho tất cả những người tin nhận Ngài. Rồi Chúa đến, như chúng ta thấy ở trong sách Tiên tri Ê-sai đoạn 9 câu thứ 5 rằng: Vì có một con trẻ sanh cho chúng ta, tức là một con trai ban cho chúng ta, quyền cai trị sẽ nấy trên vai Ngài. Ngài sẽ được xưng là Đấng Lạ Lùng, là Đấng Mưu Luận, là Đức Chúa Trời Quyền Năng, là Cha Đời Đời, là Chúa Bình An. Như vậy thì chúng ta đề cập đến hai điều ở trong phần này. Cha Đời Đời thì chúng ta biết, khi mà một người nào đó hỏi chúng ta là con cái của Đức Chúa Trời, thì tại sao người Tin Lành lại không thờ ông bà cha mẹ mình? Như vậy thì người Tin Lành không có, tức là không có đạo đức, không, tức là bỏ ông bỏ bà á. Thì nhiều người không biết đến Chúa Giêsu thì họ không biết trả lời. Nhưng mà đối với những người mà khôn ngoan nơi Chúa và biết đến danh của Chúa thì chúng ta tin Đức Chúa Trời mà, thì người đó sẽ nói lên rằng: Tôi, tuy rằng tôi không thờ ông thờ bà, bởi vì ông bà của tôi khi mà già bệnh rồi qua đời, họ sẽ trở về sống đời đời trên nước thiên đàng của Đức Chúa Trời, là Đấng đã sắm sẵn cho con người của chúng ta. Mà tôi không thờ ông bà cha mẹ, nhưng mà tôi lại thờ Đấng đã dựng nên ông bà cha mẹ của tôi. Thì chúng ta có thấy không ạ? Cho nên là chúng ta cảm tạ Chúa. Thì chúng ta thấy rằng là Chúa ban cho chúng ta, tức là người cha đời đời của chúng ta, con người của chúng ta như thế nào? Như chính mình tôi. Trước kia tôi còn nhỏ, còn có mẹ, mẹ tôi bồng ẵm tôi, nuôi nấng tôi, săn sóc tôi. Khi lớn lên, mẹ tôi qua đời. Rồi ba tôi còn sống, gọi là gà trống nuôi con, nuôi chúng tôi lớn lên được ăn học. Thì cảm tạ ơn Chúa, ông ba tôi lớn tuổi, bệnh và qua đời. Những người đó đã về trên nước thiên đàng của Chúa, bởi vì tôi biết chắc rằng họ đã tin nhận Chúa Giêsu làm cứu Chúa của mình. Thì chính mình tôi bây giờ, anh em tôi, con cái của tôi tin nhận Chúa Giêsu sẽ trở về với Cha thiên thượng ở trên trời. Đó là cái điều chắc chắn, phải không ạ? Cho nên tôi còn sống bây giờ là tôi phải thờ người Đấng, tức là người Cha đời đời ở trên thiên đàng của Chúa. Cho nên chúng ta thấy ở trong sách Ê-sai đoạn thứ 9 có đề cập, tức là Cha đời đời của chúng ta là trên trời. Rồi là Chúa bình an. Khi nãy tôi nói đến cái sự bình an. Quý ông bà anh chị em, nhất là mấy cô, mấy chị từ ngoài Bắc vào đây, chúng ta xuống vào phía Nam, có chắc là chúng ta có đất để mà sản xuất không? Có chắc là ở phía Nam dễ dãi về sự thờ phượng Chúa hay không? Rồi chúng ta cũng luôn lo âu, phải không ạ? Lo sợ. Nhưng mà khi tôi đến ở tại hội thánh Đắk Sen, thì ông mục sư Nguyễn Ngọc Thuận hỏi mục sư Phóng Trần Phin, hỏi rằng tiền của hội thánh đã dâng được bao nhiêu mà mục sư làm cái nhà thờ trên 5 tỷ đó, mục sư Phin? Thì mục sư Phin mới trả lời, chúng tôi xuống phía Nam ở đây giống như là người Israel ngày xưa đến tại xứ đường sữa và mật ở tại Canaan. Người Mnông không thấy cái điều đó, bởi vì đá rất là nhiều cái khu vực của Gu'nguaaic ndorm mbuo juangc jienv buoz-zaangc Tin-Hungh, jangx taux mbuo nyei Ziouv ziec taux baamh gen weic njoux mbuo, mbuo maaih naaiv hnoi daaih mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Norm ziangh hoc mbuo buoz-zaangc nyei jauv taux naaiv nzengc aqv. Zuqc laengz zingh taux mbuo jiu-baang doic mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih mbuo buoz-zaangc Tin-Hungh oc. Yiem ih hnoi se benx maiv zeiz mbuo dingh gong nyei hnoi, mv baac mbuo jangx taux Tin-Hungh en mbuo daaih buoz-zaangc Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Jiex mingh yaac laengz zingh taux mbuo baaux nzung guanh, mbuo mbetc jienv daaih ceng Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, liuz bun mbuo jiex mingh mbuo maaih qaqv ceng Tin-Hungh camv jienv faaux oc. Laengz zingh taux mbuo jiu-baang mienh gox tengx jienv mbetc ziex nyei gong. Yaac laengz zingh taux ih ndorm naaiv maaih mục sư oc daaih taan Ziouv nyei waac, jangx mbuo duqv laengz zingh aqv. Liuz laengz zingh Tin-Hungh. Liuz dangh baac nyei ziangh hoc nor, mbuo jiu-baang mbuo gapv jienv zinh nyaanh, mbuo nyanc hnaangx nyei mbuo juangc jienv yiem jienv naaiv zuov jienv. Mbuo gorngv taux ziex maaih deix doqc sou yiem mv gaengh nzuonx duqv hingh nor, mbuo nyei ziangh hoc 12 norm, lamh deix 12 norm ziangh hoc mbuo cingx daaih nyanc hnaangx oc. Hnangv naaic mbuo dingc njiec nyei ziangh hoc mbuo zuov jienv oc. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang, bun mbuo jiex mingh, bun mbuo hnamv Tin-Hungh siang mingh wuov dauh oc, yaac jangx jienv Tin-Hungh nyei en dongh ih hnoi Yesu njiec daaih daic weic mbuo naaiv norm en naaiv oc. Norm ziangh hoc nor tov Yangh Saeng Orn cuotv daaih daux gaux guon leiz-baaix oc. Laengz zingh haic mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorng ziqc Ziouv bun mbuo hnoi maaih qangx duqv bieqc daaih yiem naaiv weic fu-sux meih, ceng meih, weic jangx taux Ziouv meih hnamv haic yie mbuo. Ziouv zuqc siev jienv wuov tin-dorngh ndau laangc dorngx jiex naaiv baamh gen weic zuqc za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en camv haic lengc jeiv nyei yiem naaiv. Jiez gorn yie mbuo daux gaux tov Ziouv tengx jienv yie mbuo, dorh jienv yie mbuo duqv fu-sux nyei jauv, faaux mbaih nyei jauv taux naaiv yie mbuo dingh njiec aqv. Daux gaux tov Ziouv caux jienv yie mbuo dongh yiem ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei lamh nyungc yiem naaiv, duqv haiz liuz Ziouv wuov waac, bun yie mbuo maiv la'kuqv zanc-zanc jangx jienv dongh Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo wuov, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix bun nzaangc, daux gaux tov Ziouv ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh, mbuo laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo laanh laanh nzuonx laanh nyei biauv, zipv duqv Ziouv nyei baengh orn, laengz zingh Ziouv nyei en camv haic. Ziouv aac, lengc jeiv nyei a'dangh wuov yie mbuo nyei fin-saeng, la'haic mbuo aengx duqv nzuonx ninh ganh nyei buonv-deic jiu-baang. Tov Ziouv yaac fih hnangv nyei njaaux jauv ninh mbuo nzuonx, ziux goux yietc zungv dauh camv norm dorngx nyei. Tov Ziouv ganh ziux goux yie mbuo oc, laengz zingh Ziouv nyei en. Norm ziangh hoc yie daux gaux tov Ziouv bun jienv yie mbuo ziangh hoc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo baaux nzung ceng kuv Tin-Hungh maaih kuv nyei gorn aqv. Cau Mbaih Hatv Don Mbing Cien Tanh, sin cien jorng fingx meih mv suei juangc baan ninh dongh mengh duqv leiz, dongh mengh duqv cuotv, wuonh nzoih jangx jienv baaux nzung aqv. Ceng kuv Tin-Hungh maanc fuqv jiez gorn, lungh ndiev maanc mienh zongh hnyingx zeiv daaih, lungh zaangc fin-mienh ceng ninh nyei maengc, longc nzoih ceng Diex Dorn ceng Singx Lingh. Aamen. Nguyện xin Đức Chúa Trời ba ngôi, ban tình yêu thương đời đời của Đức Chúa Cha, ân điển hằng rời rộng của Đức Chúa Con và sự thông công dẫn dắt của Chúa Thánh Linh ở cùng hội thánh của Chúa trên đất này. Đặc biệt xin Chúa ở cùng và ban phước hội thánh của Chúa, con cái của Chúa ở tại đất quốc này, từ nay cho đến ngày Chúa Giêsu tái lâm. Amen. Kapv fangx loh, ninh mbuo kapv fangx loh. Naaiv gox yiemc kaaix zorng jienv mbuo mienh oc, zien Iu-Mienh. Yietc baang naaiv. Deix naaiv maaih deix maaih ngaqv mienh, maaih ngaqv janx hnangv, mv deix naaiv zungv zien zien mienh nzengc. Naaiv houx yaac mienh, lui yaac mienh, nqorngv yaac Iu-Mienh. Wuov maengx maaih dauh naaic nduov ga'ndiev zaux ngaqv yaac mv zeiz Iu-Mienh. Ziux deix naaiv ninh mbuo nyanc hnaangx borqv jienv oc naaiv. Ninh mbuo nyanc hnaangx yie korv-fiqv haic, ninh mbuo zoux naaiv ninh mbuo nyungc ga'naaiv lai naaiv yie haiz mv haih nyanc caux ninh mbuo weic zuqc yie maaih baengc daaih orqc. Gengh korv-fiqv nyei mv duqv caux ninh mbuo nyanc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo yietc zungv dongh wuov gapv nyaanh gapv hnyouv daaih jorm naaiv. Yie mv duqv nyanc yiem naaiv ih hnyangx naaiv orqc. Ih hnoi yie mbuo nyei leiz-baaix se nzengc mbuo naaiv aqv. Dangh ninh mbuo nyanc hnaangx aqv orqc. Naaiv ninh mbuo zuov jienv fu'jueiv mv gaengh nzuonx. Mv zeiz nor ninh mbuo nyanc aqv. Naaiv ninh maaih deix kuaaiv nyei ga'naaiv yie ziangh wuov la'bieiv mbiauz la'haic, kuaaiv nyei ga'naaiv la'haic yie mv caux ninh mbuo nyanc duqv. Korv-fiqv nyei. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz mangc naaiv norm video ndaauv nyei oc. Naaiv borqv jienv ndaauv nyei. Ih hnoi ziux ziangx ziux dorng nyei aqv. Maaih deix mienh muoz gorngv meih mbuo oix mangc yie mbuo zoux norm leiz-baaix dorng nyei aqv. Hnangv nor dangh ninh mbuo nyanc hnaangx nor yie mv duqv yiem naaiv ziux. Mv baac nduov se dongh hnangv nor yie mbuo nyanc nyei ga'naaiv se dongh naaiv. Naaiv janx zoux daaih hnangv oc. Yie mbuo ninh mbuo cingv janx zouv. Se gorngv ninh mbuo gapv nyaanh daaih maaiz ga'naaiv zouv nor hnamv daaih yie caux jienv ninh mbuo nyanc nyei. Ninh mbuo heuc janx zouv, ih hnyangx naaiv ninh mbuo mv zouv nor ninh mbuo heuc janx zouv daaih. Naaiv deix naaiv jai, deix naaiv ninh mbuo zouv, dangh ninh mbuo zouv wuov, gorngv nyanc jorm wuov oc. Janx-Zei waac gorngv ăn lẩu wuov oc. Maaih jienv qaa la'haaix mbiauz la'haaix njuov. Wuov ndiev deix hieh dungz orv, wuov deix yangh ngongh orv, zorpc jienv wuov nyungc ga'naaiv miev nyei biangh. Naaiv deix yaac yiem kuaaiv nyei ga'naaiv. Wuov mv hiuv duqv mbuo mienh waac haaix nor heuc oc. Janx nyei waac heuc mực nor wuov. Ninh mau nyei, mbuo zoux daaih juic jienv faan-ziu cauv. Maaih wuom. Mv nyungc naaiv ninh heuc Pepsi oc, maengx wuov wuom gaam, nuoqv gaam wuov. Wuov maengx deix yaac Sting nor. Naaiv ziux deix daaih borqv jienv bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv mbenc nyei mienh nyei naaiv, ninh mbuo gaanv jienv mbenc, dangh ninh mbuo nzauh heix mienh yaac ninh mbuo cingv yietc norm nduov wuov, mbuo Meiv Guoqv deic-bung gorngv heuc laanh, yie mbuo naaiv gorngv heuc nyaa haangh wuov, cingv daaih zouv bun nyanc. Naaiv se maaih camv mbomz nyei, maaih duqv 10 lengh mbomz nyei oc. Hnangv nor, yie mbomz naaiv 10 dauh 10 dauh. Hnangv nor naaiv maaih deix ninh mbuo ziouc mv nyanc oc, gox yiemc ninh mbuo ziouc mv nyanc, ninh mbuo maaih baengc la'haaix ninh mbuo mv gaamv nyanc, nyanc liuz nor cuotv maaih deix haih faan baengc la'haaix ninh mbuo mv nyanc nor mv duqv gaamv nyanc nyei naaiv. Hnangv nor gorngv mbuox mbuo mienh muoz hnangv nor oc. Laengz zingh camv oc.